Welcome back to my channel. Tua hi kanunga te dukan ipi ipi koi ham ti chu ga kive lha ding ahin, ana ve cheh ute. Ahoi ham, ite banga ti, tua vlog ka ga bol gon ahi Manja hin. Hiche Manja hi kanunga te hin ipi ipi ham tamtah, thil tamtah koi hin. Hichu in vet diu hinte, na ve cheh ute. Chule, amaho dukan chu hin, cha theitui ho hung joh hin, ipi ipi joh ham. Ga ve ute. Ahi, amaho thei hehna chu hin, theitui hehna. Hiche amaho dukan sung hin. Hiche kolchu tui, theitui hehdohna hin. Ahin, kan ho. Thil tampi kikoi hin, theitui ho jong tamtah koi hin, surf ho jong. Choh, kichoh nom nom in kichoh thei in, jot teng le theitui kadon ding ahi ken. Kolchu tui heh nu hung ti. Hiche dukandar nu hin, jot phat le, kolchu tui in heh de. Soi, dukan sunga um ho hin. Chule kanunga hin, kanunga Rostin. Hiche kapu hin. Pen hi a. Theitui ho hin, chulai kengkoh jong hin, hiche fridge lenpa hin, sunga hi theitui ho koi uvin. Kengkoh kichoh nom mong le kengkoh kichoh thei e. Ahile guitar. Guitar jong tampi koi hin, chua hi khat bou um atai. Tua hi a kolchu tui heh dan hi ve ute khatvei. Tua hi machine hin cho kai ding ahin. Tua hi thei at keh a, ahin hal ding tai. Langkhat a khu hung doh pai pai kit ding. Imacha lha lou beh. Organic mong mong hin. I don a jong le kidampi hin, i lel lai tah i don a jong le kihat chom ahin. Lembu toh pel hin. Tua hi. Tui hung doh hin. Ai tan na ve te. An bon di ta. Ka se. Hiche kanunga hin, ama hin phat seh le nga ji hin. Na dukan a hi mi hung ji nam nunga? Hung ji e. Tam teng le kihe nga jong lou na. Chule lai kisun hi. Fresh sugar juice ti hin. Ai, i het nom uva le, chulai hoitah kijih hin. Manja Karbi Anglong drinks, smart life, well. Juice point. Nunga mun hi hoilai chat ham Manja? Kalima. Kalima point na. Kalima opposite dan hi. Kali Mandir. Kali Mandir opposite. Kali Mandir opposite, opposite hai. Hiche Kali Mandir opposite lai tah hi amaho hin dukan bol hin. Dukan jong nom lheh jengin thil jong tampi branded ho ngen koi hi amaho hin thil mo koi koi lou hin. Hiche kichoh nom uva jongle kichoh thei hin contact number hung kipe ding hin. Hiche contact number a chu kihetto thei uve. Tua hi ken kolthupi chu kadon ding tai chi. Aman jong lhom cha cha hin, 10 khat hin. Atui atui. Fresh juice. Tua hi dukan bol nu jong adon hin, man be a jong kadon kum jong tam hin, kei dinga kanunga te hin. Si nabolna kum ijat tam nunga? 3, 4 months hoi pan he. 4 months ho na. 4 months ho hi vang a hi thil tampi koi hin. Insung thil tampi jong um hin, juice keu hilou va. Thil dang dang kimanchahna ding tampi chulai a. Hicho scent ho hin, perfume ho hin, lunu ding ho hin, sabon tio. Tampi koi hi, koi tabang. Ahe nom, ache nom a jongle, contact number hung kipe dungjuia hi. Anoiya contact number hung kipe dungjuia hi. Kihetto thei uve. Thank you.